De duplici copia verbonu acrerum. Gratulandi. Gaudio te, nobis optantibus, in colones redditum. Gratulamur tibi victoriam. Sic enim locutur Suetonius et Seneca. Item Marcus Tullius. Appellat hominem, et ei, voce maxima, victoriam gratulatur. Isto nomine tibi gratulor. Gratulamur de victoria. Gratulor vicis te. Quod victor rediris, vehementer gaudio. Ah, te, noa pro lauctu esse, gaudio. Salvum te advenire, volupest. Ah, laitor tuo nomine, quod uxor feliciter peperit. Quod gener tibi tant opere probatur, magnopere tua causa, gaudio. Voluptati, mihi est, quod tibi res ex sententia cesserit. Tua gratia, gaudio, quod res praeter spem beneverterit. Tuam vicem laitor, quod prospere pugnaris. Macte. Macte istius animi. Terentius, abi virum te iudico. Item in Adelphi Syrus.